Oro tini phai manjak phainai jotono no ani khulumung yapharo. Tai chini IPFT party president no belai belai khe hambai. Omoni logi tai o dais o tongnai jotono no ani hambai tei khulumung yapharo. Ang khoroksa khoroksa no khai hambai amtwi khe ri maliya, tang hinkhe jora belai kom. Phiyaba norok jara hakchal ganani phai sok painai. Mai chada chakha chaya, phiyaba bwkhao hamjakmung tongma bagwi party IPFT no hamjagwi norok aswk hakchalni baksa phainai, baksa ganani phainai, jotono no paiphlaiya hambai ma yapharo ang. Ang kuno netri buya, ang just NC Debbarma bwsajwk wngwi norokno paiphlaiya hambai ma rio. Tini ang thaisa thaini no kisa sai khwna riwano. NC Debbarma thwimani yagulo bo, ulo bo, bo phola wngwi jodi kebo tongkha hwnkhe, kebo poito chakha hwnkhe, bo phola wngwi chini protekta je hamjaknai chini takhuk bukhuk chwng norok je aswk kosto khe phaimani, nong logi bo tongo, tai chini logi bo tongwi thanai. Jeswk jora twi Tipraland mayasak jora twi bo chwngno chubachu riwi thanai. O kok ang belai kheno poito chao. Tangwi hinkhe, naidi party IPFT no swkangmani bagwi bui kwbangma chokranto khaikha. Amo norok khoroksa khoroksa no muitu khai sai khwnarina bo kok ya. Tai chini party leader rok norokno amo kaham khai bo sai khwnarikha agi rogo bo. Tai tini bo saka. Hinkhe amo no ang sana thangya. Tabuk tai kubuni party rok IPFT party no koboni thangkha ba da bai tansui sika amtwi hinwi kwbangma kok erinai orai porai khaikha. Phiyaba party IPFT ni yarwng buphang tan phano yani yarwng bo tongo ha bisingo no popjagwi. Tesa rotomi phaio, buphang tan phano yarwng sokomya hwnkhe rotomi phaio. Amtwi haino party IPFT kubuni chokranto bai kwlai phano thwiya bo tesa thangwi phaikha. Omo tao tini norokno nukma bagwi ang belai khe bo kha bo tongthokjak kha. Omoni bagwi norokno belai kheno hambai. Party IPFT no aswk wngo hini mone ta khaitu joto je tai kubuni dok wngo party rok. Karon party IPFT omo hai party NC Debbarma bo na, mane, agini simi jodi khaikha hwnkhe chini o je nasimung aswk nasingna nangla kho hinwi ang kha chongo. Tangwi hinkhe bo 50 ni pore se jephuru bo chakri retirement thangnani aboni aphuru simi se bo kisa jora ri mano, tangwi hinkhe bini nok nukhung tongo, bwsa bwtwi kwbangma tongo. Nok nukhung naimani logi logi je party khai thangnani omo oroni kok ya, amo je khainai bo se sai mano. Swkang chini bohok se supungna nango. Chini bohok supungna bagwi chwng samung khlaina nango. Jati dopha mwthangna bagwi chwng jotono chaitokna nango. Phiyaba kha baiya karwi kha logwi chwng chini je naharmung tongmani omono chwng twlangwi thanai jeswk jora tei chini IPFT party ni je sanmung tongmani Tipraland. O Tipraland ni chobao chwng jotono thansa kai yapri baksa kai chwng se thanai. Aswk sawino ani kok samani orom pairisino jotono no paiphlaiya hambai khulumkha.